Harkje gau nei dit ferhaal. Nei it sirkus. De muzyk begjint te spyljen. Tomke, Kornelia, Romke en Jannejoe binne nei it sirkus. Se sitte op in bank yn de grutte sirkustinte. Twa hûntsjes springe troch in hoepel. In oare rint op in bal. Dat kin ik ek wol. Maklik. De sirkusfoarstelling giet fierder. In optocht fan oaljefanten dreunt troch it sân. Se dûnsje op 'e muzyk en swaaie fleurich mei in flachje yn 'e slurf. Tomke klapt fûl yn 'e hannen. Oh, prachtich! Oh, no, no dat is knap fan dy oaljefanten. No komme de clowns. De clowns binne grappich, dy dogge altyd gekke dingen. Ih, wat ha se gekke skuon oan. Dy binne fierstente grut. Ja, dat heart sa by pipo's. Krekt as dat wite gesicht mei dy grutte reade mûle. De clowns meitsje in bûging. Ho, ho. De huodsjes falle op 'e grûn. De minsken laitsje. Sjogge jim dy trie boppe de grûn? Dêr kinne wy samar oerhinne rinne. Mei in amer wetter yn de hân. Eh, toe mar Pipof, do meist earst. Oh heden, it giet mis. Pipof stroffelet. Oh, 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 oh. De amer wetter fljocht troch de loft en falt op de holle fan de oare clown. Hey! It wetter rint him by de holle del. Wat in gekke clown. Dy kin der neat fan. Je hearre net te laitsjen as it misgiet, hè Kornelia? Eh, nee, eins net. Mar by clowns wol. Dy, dy dogge dat mei sin. Oh, oh, no dogge se wat mei in ballon. Oh, dy sil aanst wol knappe. Ja hear, eefkes letter, pats. Stikken is de ballon. Nou, ik fyn it mar domme clowns. Dan hellet de iene clown in bal út de bûse. Hy goait de bal fuort. Hey, hoppa! De oare sil him fange. Hè? Mis! Kinst der neat fan, Pipof! De clown krijt de bal fan de grûn. Hopla! Hy goait him wer nei de oare Pipo. Nou, Oh no. wer mis! Dat is om in skytke maklik sa'n bal fange. Oh. Mar ek de folgjende bal falt op 'e grûn. En nochris. Hey, hopla! Eh, ik kin it folle better. Wachtsje mar. Ik sil dy clowns it sjen litte. Romke springt fan 'e bank. Romke, sitten bliuwe. Mar Romke harket net. Hy draaft tusken de banken troch nei it plak dêr't de clowns stean. Oh, Romke, stoute hûn, kom wer werom! Romke docht net wat Kornelia seit. Hy springt oer de râne fan de pyste, hoepla, yn it sân. Hey, Pipo, ik kin folle better fange as do. De clown hat krekt de bal yn de loft goaid. Hè? Hy skrikt as er Romke sjocht. Hè? Hey, in frjemde hûn? Do meist hjir net. De bal fljocht troch de loft. Romke draaft der achteroan. Hap! Dêr hat er him yn 'e bek. Hihi, Sjochst wol dat ik folle better fange kin? Help! Help! In dief! In balledief hjir yn it sirkus! Pak dy dief! Pak him! Pak dy dief! Nee, ik bin net in dief! Ik bin Romke! De oare clown draaft nei Romke ta. Hey, ik sil dy rare dief wolris eefkes fange. Romke skrikt. Hy naait gau út. Ynienen giet it gerdyn iepen. Der komt in man yn in swart mei wyt pak de pyste yn. Hy hat in hege swarte hoed op 'e holle. Oh, de direkteur fan it sirkus. No is it net bêst. Hey, pak dy hûn no op en slut him op yn de koai. De clowns drave achter Romke oan. Kom, kom hjir, kom! Romke is deabenaud. Hey, kom hjir no, hjir, hjir. Hola, hola, hola. Nee, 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 nee. Ik wol net yn de koai. Ik bin net in dief. Ik wol nei Kornelia. Oh, Kornelia, wêr bisto? Romke draaft en draaft. Hy siket. Wêr sit Cornelia? Mar der binne safolle minsken yn de tinte, hy kin har net fine. De clowns komme tichter en tichterby. Cornelia! Tomke! Tomke sjocht it wol. Hy ropt. Hjir binne we! Romke! Hjir op 'e bank! Romke! Hjirre! Hjir, Romke! Hjir, hjir op 'e bank! Kom mar! Hjir, Romke, kom! Kom mar, Romke! Mar Romke heart Tomke net. Dan stroffelet er. Sa, dêr haw ik dy, rare dief. En no triuw ik dy yn de koai. Ik bin net de dief, lit my los. Wat is Romke bang. En dan bart der hiel wat geks. De minsken yn de tinte begjinne lûd te juichen en te klappen. Foar Romke. Oh, se tinke dat Romke ek by it sirkus heart. De direkteur sjocht eefkes frjemd, mar dan begjint er te laitsjen. Hy makket in bûging, krekt as heart it der allegear by. No kin er net mear lilk wêze. Ik wol nei Cornelia! Goed, dan moatst der mar gau op sykje. Cornelia giet stean en swaait. Tsjin Romke! No wit Romke wêr't er hinne moat. Triljend krûpt er by har op skoat. Wat is hy bliid dat er wer op de bank sit. Romke, Cornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.